Muy buenos días, somos el grupo 5 de la asignatura Narrativas Digitales de la Universidad Bolivariana del Ecuador. En esta ocasión presentaremos la implementación de nuestro relato digital. La familia de Jaimito, Alejandro su padre, Karina su mamá y Sofía su hermana menor, solían viajar cada año al finalizar sus clases a la playa. Sin embargo, ahora visitarían un nuevo lugar. Había mucha intriga porque no les habían dicho a dónde irían. Sus padres decidieron llevarlos al oriente ya que a Jaimito le gustaba mucho explorar la naturaleza y descubrir el misterio de los animales. ¿A dónde vamos a ir de vacaciones?, preguntó Jaimito a su mamá. A un lugar fabuloso, es el lindo oriente de nuestro Ecuador. Jaimito y Sofía se alegraron mucho y alistaron sus maletas. Jaimito empacó con mucha ilusión su kit de exploración y una cámara fotográfica. Llenos de alegría emprendieron la partida. Luego de varias horas de viaje y hermosos paisajes, llegaron al maravilloso y encantado Napo. Y emocionada Sofía dijo: Jaime, ven, mira. Era un monito que saltaba de rama en rama muy feliz. Sus delgadas patas que permitían que saltara con tal agilidad hacía que se moviera muy rápido de un lugar a otro. Ellos felices lo observaban. Antes de llegar a casa vieron una nutria amamantando a su hijo. Es algo magnífico, exclamó Jaimito y sacó nuevamente su cámara para captarlo todo. La nutria le dijo: cuidado, asustas a mi cría, cuando le estaba amamantando. Jaimito comentó: hace rato vi una familia de monos y la madre del mono también hacía lo mismo. Sí, dijo la nutria, los mamíferos alimentamos a nuestras crías con leche materna. Bien, te explico, la mayoría de mamíferos son terrestres, aunque hay algunos que son acuáticos como los delfines, ballenas y otros voladores como los murciélagos. Sus características son: cuerpo cubierto de pelo, 4 extremidades, tienen labios y dientes, respiran por pulmones, son de sangre caliente, su fecundación es interna, son los únicos animales que dan de mamar. Entre otras. Poco después pasó por ese árbol un ave con colores maravillosos, su cuerpo cubierto de plumas de diferentes colores, los deslumbró con su belleza. El mono se quedó observando al ave, parecía que se había lastimado una patita. Jaimito y su hermana se quedaron pensativos. Jaimito le preguntó al mono: ¿por qué tú no puedes volar? Soy un mamífero, y nosotros no volamos, respondió el mono. Continuaron explorando y tomando fotos a los diferentes animales que encontraban a su paso. ¿Qué hemos aprendido? Hemos sacado muchas fotos en este viaje. Me doy cuenta que no todos los animales viven en el mismo lugar, ni se alimentan de la misma manera. Finalmente terminaron de hacer su álbum, decidieron sentarse a observarlo. Después de esto lo compartirían con sus amigos. Jaimito, apasionado con la naturaleza, quedó muy contento al observar la libertad con la que vivían los animales en ese lugar maravilloso, aprendiendo mucho de los mamíferos y las aves.